Skacka bola pošvecená zdogадуванню na žertvi i počatok 16 roky od NATO bombardovanja bivšej Sojuznej republike Jugoslavije. U čaše od 78 dní, keď otrvala agresija, bombardovana i zemljeđilska zadruga u Valalje Jamena, gdje poginuli jedan pripadnik vojska Jugoslavije. Položeni venci na pamjatnu plošću, a zdohadnute i na velike zvekšanje čísla pochorených i umrtých žiteľov u Srbiji od maligných chorotov, jak poštídok toho bombardovania. U ramíkoch Svetového dňa borby protiv maligných chorotov u Šidze včera večer otrimané prepodávanie význačných doktorov u Vojvodini za ličenje i izoperanje malignih chorotov u organizaciji Društva za borbu protiv raka Vojvodini i opštini Šid i opštinskog Červenog križa.